أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد يا حبيبي يا قرة عيني يا رسول الله. أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلم وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. صلى عليك الله يا أبا القاسم. صلى عليك الله يا رسول الله. يا ليتنا كنا معك. يا ليتنا كنا معك فنفوز والله فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم. Kula zama na kula asri, pvaka wanadamu udjumwa eshipvandre sha ntsi wamwamini Mungu ha imani ya kweli. Na kula zama na kula asri, pvakana wanadamu wakoenshi udjumwa eshipvandre sha ntsi amba kawaka wamwamini Mungu. Waisoma itarikhi ya ubinadamu, utsombara amba kula zama pvwa mamu'minin, pvwana makafiri. Pvwa wantru wakana iman, pvwana wantru kawakana iman. Utsodjuwa pare zama amba wao wakana imani nde waka wengi raha na kawakana, udjo pare zama amba na wao kawakana imani nde waka wengi raha na wakana imani. Be dahar. Pvwa wantru wamini uungu, pvwana wantru waukanyusha. Zama zatru zini raishiwo leo yo nde namna iliyo. Pvwa wantru wamwamini Mungu, pvwa wantru kawamwamini Mungu. Leo utsopara amba maisilamu wasimwamini Mungu, wanaswara wasimwamini Mungu, mayahudi wasimwamini Mungu. Djapvo kana i imani ya maisilamu kayisa sawa na mayahudi na naswara, pvo iliyo amba mayahudi na naswara wamsifu Mungu na swifa kaza mustahiki, be hukamba wasimwamini Mungu, wanaswara na mayahudi wasimwamini Mwezi Mungu iliyo amba kwamba wasi maisilamu nde rumwamino. Baada ya pvapvo pvwa wantru wangina, waliyo na dini zawo zangina amba kawamwamini Mungu. Pvwana wantru duniani amba wo kawana ta dini itsoko uyontsi. Idhan leo ya muhimu mbele za mwanadamu, kula mwanadamu adjipvendzao na hudjipvendzelea khairi, ya muhimu hahe djuwa hukamba alawe mbiyo, azunguhe, afutsuwe, asome, aende mbele za mafundi, adzisi ya masuala, ata adjuwa amba hali pvani zini kweli pvwa Mungu au kavu. Yo muhimu. Na ibada itsokamba wende to upara yakini amba pvwa Mungu, usitosheye hukamba umwamini Mungu, be ulawe mbiyo umdjuwe na Mwezi Mungu na swifa zahe za mustahiki, ile para usidje wamsifu na swifa kaza mustahiki. Yaani iyo isu ulazimu. Mwanadamu we hufutsuwa, we huzunguha, we hudzisa, alawe mbiyo adjuwe. Zini rambilwa uzo amba pvwa Mwezi Mungu. Waye nde aumba ikauni inu. Aumba na kula shiparwa nao. Aumba wao mwanadamu. Aumba izinyama. Aumba imiri. Aumba izindru kazina roho. Aumba zibahari na imiro. Trongo zo kweli amba Mwezi Mungu wo apvapvo, na nahika kweli apvapvo, swifa zahe ntrini. Khasatan pvo iliyo amba leo pvwa wantru, morali ya kapvudjana warongowa amba zo tsi kweli. Ulimengu unu kayisi kamba pvwa mtru iliyo amba kwamba nde aumba, be unu udjipara. Yaani matière ya handa wakati yadja, ulimengu unu udjipara ha bahati, be tsi kweli amba pvwa mntru nde aumba. Idhan pvwa mbambandrano lo duniani. Baina ya wantru waamino na wantru kawaamini. Baina ya wantru walio na imani na wantru kawasina imani. Wasi alhamdulillahi rabbil alamin. Wasi wa Komori rontsi piya, Mwezi Mungu aridiri kamba ra mengoni mwa wantru raamini amba zo kweli pvwa Mwezi Mungu. Na iyo neema. Be iyo kayalazimu yariziya amba karisilamu mbiyo rafutsuwa. Kayalazimu yariziya amba karisilamu mbiyo razunguha rasoma ta radjuwa zikweli, ile pare rikena imani ya kinaa. Ikamba rina imani ya kweli, risibaki na imani ya mwaratha. Amba usidjirongowa amba wawe Isilamu, maana udjipara harumwa dago la maisilamu, maana bahu na mahu wahupva dzina la shusilamu, maana wimi usikiya adhani, usikiya ikama, yo nde ihudjaaliya uamini la, wawe mwana shabab, wawe mwana Isilamu, lawa mbiyo ufutsuwe utsahe udjuwe, ile pare upare kinaa, itso udjaaliyao, insha Allah, uke Isilamu wa kweli, Mwezi Mungu uwo wamwamini udjo utekeleze zo zilio amba nde ahutsahao nazo. Be ne ipvo ilo amba kwamba nsidjuwa amba leo harumwa entsi yatru, pvwa wana watru walio harumwa zilikole, wakati ikao waende wasoma ilimu irongolwao amba falsafa, wala iyo tsi ilimu mbovu. Ilimu ya falsafa na ilimu ya mantiki, zo ilimu za akili ambayo lazimu mwanadamu asome, philosophie na logique. Pvo nidjuwa amba leo zo someswa harumwa entsi yatru. Be pva baadhwi ya mafundi wamosomesa wana watru elimu iyo, waola mbio mauri watsatriye shaka wana watru, nde narongoa amba kaisinawi. Wamuhukamba ndjo nilaguwe harumwa baadhwi za darsi pvanu, mahadisi yatsosaidiya wana watru, yasaidiye na kula mtru atsaha adjuwe zikwelu, adjuwe amba zo kwelu, Mwezi Mngu wo kwelu apvapvo, na zini razipara harumwa idini yatru, idini ya Usilamu zo kwelu. Wananyangu, mtru hudjuwa ntrongo iyo bora na ukamba mtru ajingashihe naye, kula ntrongo. Yaani bora wa hudjuwa ntrongo rahana kamba kusidjuwa. Basi wakati itso ko ntrongo utso hawidjuwa nde wa hudjuwa zikwelu zaho. Na wawe ilo amba udjipvendza. Udjipvendze ili ya khairi. Hali pvapvo basi kaisi muhimu wa hukamba udjuwa amba zo kwelu. Hali pvali kwelu wa mtsi umbwa. Hali pvali kwelu pva mtru anumba wo kutsa umbwa. Na hali mtru wanumba, hali pvani zipvi kwelu amba ana ntrongo ntsahao nazo nisifanye hau kavu. Wananyangu, hali iyo tsi muhimu, wo udjuwa amba zini zirongolwa amba hari baada ihufa, pva uhayatu wangina uhulindrao, imma wende mpepvo na umoroni, wo uhula ambio udjuwe ntrongo moro nde zo iyo muhimu, tsi muhimu. Iyo muhimu. Idhan duniani pvani kula ilimu yendza manufaa mtru hula ambio itsahe yo ndo bora. Na mtru udjuwa kwelu, bora rahana mtru ukamba mtru ake harumwa ujinga. Usidjefe kwa wakati itso ko ilimu iyo, yelekiana na wawe, yelekiana na maesha yaho, yelekiana na maesha yaho ya dunia, na maesha yaho ya meso harumwa akhira. Idhan wananyangu, duniani, mbaba ndrano baina ya mamuminini na makafiri uka, na mbaba ndrano wo kawazi ya tale wo wapvapvo, mkinishiwa na meso utsoka, pvatsoka zama mamuminini nde watsoka wengi, pvatsoka zama makafiri nde watsoka wengi, be, ilazimu rilao mbio, hakina ridjuwa ambe imani yo ritswahao nayo, ilazimu rike nayo, na wasi ramini ha kwelu. Wananyangu, mwanadamu ehukamba amwamini Mungu, iyo ntrongo nyangu. Iyo tsi ntrongo ndziro. Labda iliyo na mwana udzitru ambe itsaha mtru asomesewayo zaidi zaidi, nde mtru humdjuwa Mungu. Amma humwamini Mungu, iyo nyangu. Wananyangu, msidjo hukamba mahadisi yelekiana na ye mahadisi pvaparwa na maulama wengi wangi ha mialfu na mialfu na mialfu ya zio. Kula mtru arongoa zahe rai. Idhan tsi harumwa darsi moja au mbili au ntraru, nde ritsoshindo ikamba rirongoe pia zo zilio amba kwamba nde zarongolwa. Pvapvo mtsokalia radhi nami ndjumlise halo ilo amba kwamba, nde nuamba akili zatru zitsoshinda zidiriki, nimwambieni wami hali yangu naelewa, na halo ntsahao muyelewe, nimwambieni indziya ilo amba mtru ndaidunga utaikamba mtru amini ha kwelu, na maana ntrini ya lazimu ramini Mungu, ridjo rifanye na darsi yangina rimdjuwe Mwezi Mngu wo, rambilwa ikamba rimwamini kamgwapvendze. Idhan hwamini Mungu, yo tsi ndzitro. Maana ntrini? Pvanu ndziya za mtru mdjuwa Mungu zo nyengi. Yaani ndziya utsoidungao taikamba mdjuwa Mungu zo nyengi. Kapvatsi ndziya ilo amba kwamba nde ya handa amba mwanadamu wayo aishi, mauri nde huhisi ya hendrani. Wanyu djuwa hukamba mwanadamu tawale ilo amba kwamba wo mkufuru Mungu. Wakati kaenda tshipara ta harumwa ajali. Mathalan apashiya markabu, au ta avion leo. Wendo waono hukamba maludja atrende hama ori madjabali. Hadjambia amba ihufa kaisina shaka tsiani. Akili yahe odjana ihisi ya hadjuwa amba pvanu napara pvanu basi. Wedjipara amba simregeya Mungu, amie Mwezi Mungu ridiriki. Katika upashiya avion leo, uyono isidiha, mwende tamwambilwa, hana mtrie si gilet de sauvetage. Taule kamwamini Mungu inana, he, djo kama kweli pva Mungu, basi Mwezi Mungu ridiriki pvanu leo. Idhan ya handa ndo hisiyo, be tsitsorenga wakati wa muhukama lagwe husiyo, mana iyo ntrongo mwanadamu yashu. Bika pvasi ndziya mwanadamu aidungao, imdjaaliye amwamini Mungu, mauri ndo wakati karumiye ya akili yahe. Arumiye ya akili yahe. Ya akili wananyangu shini shombo muhimu. Na lini soroda mengoni mwa masoroda Mungu. Yini hoja mengoni mwa hoja za Mungu. Wakati ika mwanadamu arumiye ya akili yahe, angaliye zumbe za Mungu, na inamna Mwezi Mungu azumba, zomveleha ha Mungu. Mana ntrini? Mana akili yahe nyangu aliyo mwana mtsa, yumwambiya hukamba kapvasi shiparuhwa nao, amba shifanyishiha ha akili, ila ukamba pvapvo shina mtru mwendza akili nde ashifanya. Yani wawe, nyangu wakati waka mwana mtsa. Suku labda umono mmaho au baho. Umono mmaho au baho asifanya shitsoko ushontsa amba we mwanadamu nda ashifanya. Labda umono mmaho suku asishona nguo, pvapvo udjeledza hukamba nguo yashonwa, pvapvo ilazimu ikamba pva mutru nda ishona. Tsi nde djau. Ula mwendze labda suku wendo upara shandra sha wantru ilo amba ufanya ziri, wafanya meza, wafanya maulili, udja dago nao upara shiri, upara meza, upara ulili. Kusilinda wambilwe hukamba hali pvale shiri shile shina mtru nda shifanya, ulili uno na mtru nda ufanya, meza ile na mtru nda ifanya, uka isina, be akili yaho yo usikamba, meza kayidjifanya, ulili kaudjifanya, shiri kashidjifanya. Au waudjidzisa, amba shiri shile shina mtru nda shifanya uka shisina. Akili yaho usikamba, naam. Tadjeli kumdji kwa mona akatulelo makwama dako shifanya. Be shiri shaho, akili yaho, yo usikamba, shiri kashitsodjo ikamba kapvasi menuisier nda shifanya. Ulili kaitsodjo ikamba kapvasi mtru nda ufanya. Meza kaisina amba kapvasi mtru nda ifanya. Wabitali wahirenga zintru zilio dagoni haho pia amba, wo usijua amba zini mwanadamu nde asifanya. Wahirenga vera, utria madji usianwa. Udjambia amba vera eni ina mtru nde ifanya. Na mkini pvana usine yakentsi wo hamba inde ifanya wo zivera. Shikombe shini natria isha nde nwa, shikombe shini shina mtru nda shifanya. Labda pvana usine yakentsi wo hamba nde ifanya wo zisahani zini na izikombe zini. Wahakadha, wakati ikao mwanadamu nyangu titini ha, aono amba mwanadamu ana zintru azifanyao, na ishintru shifanyiwao tashkiri shistsaha, ikamba mtru ula shifanya tashakira na ustaarabu, pvapvo ye akili yahe yo mwambia amba kula shaparuhana, pvapvo shina mwenyewe nde ashifanya. Wananyangu, malagoni hatru, ruono wa mama hatru, wofanya mihare, suku labda umono mma hasifanya vuku. Mwana ende arenge jwayi, arenge na nganu, na samuli, na sukari, na hiliki. Afanya mhare urongolwa uvuku ujo uli. Suku yangina utsoona uvuku. Hali utsokana shaka amba hali ivuku ile ina mtru nda ifanya okesina. Wahiona akili ya usisi kama naam, labda kwa mwana. Be usijua amba mtru afanya ikukwisi, mtru afanya ligudugudu, mtru afanya mhare wa futa, mtru afanya lihoho, mtru afanya kula mhare uonao, jua amba pvao pva mntru nda ufanya. Na labda wamna wawe rahenda risi ufanya neta kartso jua ra ufanya. Mana mtru ufanya ilazima ikamba ana ntrini? Ana ustaarabu wa ufanya introngo iyo. Basi zo nde za umwanadamu. Pvanu rilio pvanu. Nde ndalio na shaka amba mkiri unu rilio pvanu pva wantru ndo waja undra. Tsojua ikamba takwa waona suku wako undra. Be hali utsosubutu urongoa amba mkiri unu kawaundrwa. Na hali wantru waundra mkiri unu wotso wantru wastaarabu. Wallahi, pvaka wantru tsena wendza akili, nde wapanga warongoa amba pvanu lazimu pvake shibaka, pvanu pvake mlongo, pvanu na pvake ngudzo. Warongoa amba narifanye banara pvanu, ha pvanu narifanye lkuba, ha pvanu narifanye mirabu. Yo ta tsi ndrongo ulindao ikamba udziswayo, be ya akili yaho isusi kamba ufanye. Wananyangu, leo kamera zinu muzonao pvanu. Telefoni za portable ulio nazo, montre waho ulio mhononi. Ne izintru za umwanadamu azifanya pia amba oze anshi. Leo wo upashiya bisikileti, au wona mntru apashiya bisikileti. Wo upashiya moto, au wona mntru apashiya moto. Wo upashiya gari, au wona mntru apashiya gari. Au markabu, au ndrege, zana, zombo. Uzo na amba, usijua amba zile mwanadamu ndazifanya. Hali wo udjidzisa amba, hali pvanu zina mntru ndazifanya, au kasina. Bila shaka wao udjambia amba la, tadjeli tsi mdji. Hali utsosubutu urongoe hukamba gari la taxi, wona amba mntru alipvinga mkini tapo kaporo kata likole. Utsosubutu urongoa amba mntru afanya ligari le nde taximan ule. Akili yao uswamba amba, aha, gari le no ustaarabu walo halo lafanyiwa pvale. Itsaha mntru mwendza akili na ujuzi, ndapanga ta ligari lile ladja lifanyiwao, ye hazi ilo amba kwamba nde lifanyiwao. Idhan wananyangu, wakati ka uangalia zao mwanadamu azifanya, ukubali, mori halo ukubali wo mhare wa lidago, ishahula ushila udagoni. Ngalia zo zilio amba kwamba ndo za ashuo na uzo, ne ilio amba umwanadamu tsi nde azifanya. Wawo hima asubuhi, wawo anshi na zumbe zengi amba mwanadamu tsi nde azifanya. Yaani wahima asubuhi, uono lijua na umwangazalo, uono umwezi uku, wibu, uono imirini, uono manga, uono mvuriapa, uono mwiri utsokontsa amba ndo utowa mavuna na miri ketowa mavuna. Wibwe matso uono nyombe, uono mbuzi, uono nkuhu, uono jwayi. Ubwe matso uono fi, mimba sina hana le. Ubwe matso uono bahari, wende ubambe bahari, wipara ina na shingo. Wende mroni wende upara maji kasina shingo. Ilazimu udjidzise. Hali lijua lini lina mwenyewe au kalisina. Umwezi ule una mwenyewe nda ufanya au kasina. Manga unu, mvuriapa unu. Hali una mntru nda ufanya au kaisina. Wakati itsoka uono nyombe, uono mbuzi, uono nkuhu, djidzise. Zini zintru zilio amba kapvatsi mwanadamu asubutu arongoa amba ye nde azifanya. Au pva mwanadamu aparo subutu arongoa amba ye nde afanya lijua. Au ye nde afanya umwezi. Au ye nde afanya manga, au mnadzi, au mwiri utsoko wontsi. La. Zao mwanadamu azifanya orizono. Ehe, zini zilio amba umwanadamu tsi nde azifanya. Hali zina mntru nde azifanya au kazisina. Pvapvo nde lijawabu luvinga utawaswili ha Mwezi Mungu. Wananyangu, baadhwi ya malago leo, utsongia upare hukamba pva mafulera yafanywa ha plastique. Mafulera mazuri. Utsojua upare hata mbia za miri za plastique. Utsongia dagoni upare zabibu ya plastiki, upare pomu la plastiki, upare masindza ya plastiki. Rontsi pia rizono, tsi nde jau. Siku mingoni mwa suku djeli wakoka harumwa dago. Mwenyewe lidago aja huvingia masindza na zabibu na mapomu ya plastiki. Be wakati nde wowo ahuvingia na zabibu na mapomu na masindza be ya kweli kweli yalawa montsi. Wakati wa hudzisa lisuala lini. Hali zabibu ya plastiki inina mtru ndaifanya au kaisina? Utsomdjibu mbaje? Bila shaka utsomwambia amba naam. Pva mntru nde ilo amba kwamba afanya izabibu iyo. Labda pvana usine yakentsi pvapvo amba nde ifanyao. Pvana mulu zafanyiwa amba nde ufanya zimbia za plastiki zo. Wakati itsoko ukubali amba sindza la plastiki lina mtru ndalifanya. Zabibu ya plastiki ina mtru ndaifanya. Wakati wa Abuza arenge lisindza lela la wa montsi. Arenge na lipomu lela la wa montsi. Arenge na lisindza lela la wa montsi audjisa. Ehe, sindza lini lina mtru ndalifanya au kalisina? Hali utsosubutu urongoa amba la plastiki lina mtru ndalifanya na lini kalisina mtru. Yatsoka amba pvapvo nda bahali salisi. Yi, sho shihabi. Na wamwangalia amba labda utsopara amba izabibu ile yala montsi uyo ufanyishiha ndzito rahana ya plastiki. Mana labda ina na twaamu, ina na ladha. Fulera lela la montsi lo dzito, mana labda lina taharufu amba fulera la plastiki kasinalo. Sindza lala montsi usilipara ule, ulipare na vitamini, upare na ntrongo amba lisindza la plastiki kasina. Hali utsosubutu wo mwanadamu, urongoa amba sindza la plastiki lina mtru ndalifanya, ne urongoa amba lisindza lala montsi kalisina mtru ndafanya. Tsoka amba nda bahalisi. Na ika amba kusimdjua, yo ntrongo yangina. Tsodjo dise ndende afanya lisindza lini. Be wawe huharaya amba rika lisina mtru, wo udaba. Wabitali wananyangu, namna ndo yo yo mwanadamu aendao ata amwamini Mungu wa kweli. Mwanadamu indzia aidungo ata amwamini Mungu, ndo wakati kaangalie izumbe za Mungu. Be pvanu, zumbe za Mungu, tsi sawa na za mwanadamu azifanya. Farku ndo bavu ilio baina ya izumbe za Mungu na za mwanadamu. Ndo kamba Mwezi Mungu aumbu mwanadamu. Tsodjua djaaliye wantru waili, mtru mme na mtru mshe, rwalodze, rwafanye harusi, wadja senshi pvamoja, tapvevira mwaha, rambilwe amba pvadja wararu. Pvadzwala mwana dagoni pvale. Basi karikiye ntrongo iyo. Zo nde zumbe za Mungu. Hali wananyangu mna suku, mtsokiamba rende renge markabu mbili, rende rizihentsi la shteju zo mbili. Ripvitse mwaha wa handa uwa pvila wa raru, ridjo rikiamba markabu zile zitowa markabu ya raru. Hali rina suku ritsoenda rapvinge ndrege mbili, avion zike aéroport. Na zike mbili ntraru, zike ntsi pvao tamso djo rikiye hukamba pvale pvala ntraru ya nne au ya tsanu. Na kotsa nikurubishe tu za akili. Be ndo pvwa ntsahao leo nde ridjuwe. Idalili yanyesao amba kweli pva Mungu. Nde mtringo ulio harumwa zo zilio amba kwamba Mwezi Mungu nde azifanya. Zo mwanadamu afanyao, na ika zifanyishiha akili, zisanyesa amba pvale mtru azifanya mwendza akili. Taza mwanadamu afanyao. Tsimwambiani, na ika kusudjuwa menu ya hufanya mhare, otso hufanya wa kutsodjuwa. Wa hufanya ta gudugudu, wa hufanya mhare wa futa, ufanye katre, ufanye vuku. Na ika kusidjuwa lo ifanywa. Djapvo kana urenge lidjuwa ina inganu na isukari na lisamul, be kudju utsodjuwa usifanya wa kutsodjuwa. Idhani mtru enda tafanya vuku pvapvo na ustaarabu, pvapvo pva akili na hukusudia, ama nsirenge zana zini nifanye vuku. Basi ndrongo ntsahao leo rirenge darsi. Nde hukamba Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, izumbe zahe ilo amba kwamba nde azifanya, kaitsodjuwa ike amba zo nde zadjifanya, au zidjidja tu morhalo makafiri warongowao, be kaisina budi ikamba pva mntru kweli akusudia nde azifanya. Yaani leo wantru kawasimwamini Mungu. Tafsiri ndrubwavu ya walio nayo, ndo ukamba, aha, ulimengu unu na kula shiparwa na oharumwa ulimengu unu, zinu zidja pvanu par hasard. Tsi ukamba zikusudiwa. Yaani nde aslu, c'est la nature. Wahi wadzise i nature ina akili, au kayisina. Wo katsu subutu wahambia amba i nature ina akili. Be wo usika hukamba la, yini pvahidjiri infijar, pvahidjiri bombu ndrubwavu harumwa ye matière ya handa, ndiya djaaliya zintrongo zinu zadja rengeleya zakentsi namna yini. Be wananyangu, zo tsi kweli, wala tsi kweli, amba ikauni ya Mungu, na wawe mwanadamu halo wafanyishiha, na izinyama, na imiri, na zibahari, na imiro, na zindru kazina roho. Kaitsodjuwe ikamba rizo zidjifanya tu, au zidja tu si pia hukamba pva mutru nde azifanya, akusudiye ikamba azifanya. Wananyangu, nangu mwanadamu wa handa wayasiki, amba hiwona athari ya ntrongo, apviri mathalan, harumwa entsandzali ye bahari, aono nyao za nkaro. Akili yo mwambia amba pva mtru apvira pvanu, tsi nde djau. Tadjeli kamona, ba ono zinyao za zinkaro. Ahipvira pvala enda ono madzi ya mbuzi au madzi ya nyombe, weidjambia matini. Pva nyombe yapvira pvanu, yaani madzi ya nyombe, tadjeli kayaona okajua. Mana ya akili yo usika amba kula shiparuha nao, na kula shafanyishiha sha swatan ntrongo ndjema, pvapvo ilazimu ikamba pva akili unyuma hasho, nde ilo amba kwafanya ntrongo yo. Idhan leo ritsarithubitishi harumwa idarsi yatru ya leo, amba imantiki irumilwa na makafiri amba ari ulimengu unu na izumbe za Mungu, zini zidjidja rongoa amba zo ntrambo. Zo tsi kweli. Kaitsodjuwa ike. Mana ntrini? Nde ipvo amba ramwangaliye izumbe za Mungu zini zifanyishiha amba zisitsaha akili. Wabitali lazima ikamba mtru alawe harumwa shaka. Pvani duniani pvana maislamu, pvana mu'minin, pvana makafiri. Be pvana wantru ilo amba wao ka harumwa muda, wao ka harumwa shaka. Kawasidjo wamini au wasamini. أفي الله شك فاطر السماوات والأرض. Kaka lazima pvaka shaka. Be pvwa wantru wakaona ishaka yi. Idhan wananyangu, ilazimu ridjuwe hukamba dalili ndrubwavu amba wami kinina kiasi ya maha 45, amba uyo nde yanidjaaliya yanapara ye kinaa ya kweli, amba Mwezi Mungu kweli, nami nsimwamini, lazimu nimtwiye, nimdunge. Nde wakati ilo amba kwamba tsangaliye zumbe za Mungu tsizipara amba kweli namna zafanyishiha. Kaitsodjuwe ikamba zifanyishihe, si pia hukamba pva akili, akusudiye ikamba ndazifanya. Nanyu namkaliye radhi nimbeni baadhi za mifano itsorisaidiya. Yaani wahangaliye kauni yatru yini ilo amba kwamba ndera anshu harumwa ye ulimengu watru unu. Pvanu wao mwanadamu hali wausidjidjuwa. Tsasi wasi pvanu wamna wawe ra harumwa mkiri. Mkiri uwo lo djumba ra harumwa mudji urongolwao Moroni. Na omudji uwo wa harumwa shisiwa shirongolwao Ngazidja. Na Ngazidja iyo ntsi mengoni mwa zintsi zasubulwa amba za harumwa libara la Afrika. Ra harumwa ibahari ya Ihindi. Bahari ya Hindi na libara la Afrika lo, la harumwa mwananyora arongolwao ardhi. Nde shipvandre shandza. Ardhi ini rilio pvanu wananyangu, ini nyora ilio hawani. Na inyora yatru ini, nyora yadunga lidjuwa le rilo nao. Na lidjuwa latru lile rilo nao, le djuwa ladunga tsena maulumengu yangina amba djuwa mauri latru ile, pva mialfu na mialfu na mialfu ya madjuwa yalio hawani ho. Idhan wawe mwanadamu ulio harumwa i ardhi, wawe mwana dharra wa i kauni. Wawe mwana dharra wa i kauni. Ya lazimu mwanadamu ikamba aidjuwe, nde hukamba i kauni inu anshuo harumwayo, Uhibua matso urumie ye akili yaho, usipara hukamba kayatsojua ike. Mor halo iliyo, djeli kapvatsi mtru aifanya, na mtru uwo mwendza akili mjuzi na ilimu na irada. Ya handa, ntsomwambiani namwangalie ardhwi leo wantru wasoma zaidi zaidi wasijua za alimu, ilmu lfalak. Wenyewe ilmu lfalak wasirambia amba ye ardhwi yatru yinu. Pvahanu ilo amba kwamba nde rilio. Na lijua lile pvahanu rilio. Mana pvanu ulimengu watru unu, unu ulimengu wa pvinga lijua latru lile, be pvana nyora shenda zizingao haula ya lijua latru lini rilo nao. Na harumwa zinyora shenda zo zilo amba kwamba nde zizingao haula ya lijua latru, baadhwi ya zinyora zo zina tsena baadhwi za wana mezi wadungao zinyora zo. Mor halo amba umwezi watru ule ruwona uku, ule udungu nde ardhwi. Na ye ardhwi yatru idungu lijua, na lijua latru lile tsimwambiani lilo moja mengoni mwa mialfu na mialfu na mialfu ya majua yalio hawani. Basi wananyangu, wasuka pvani ruwono, mara ra mtsana, mara ra uku. Be hali wanyu ujua, wajua wasijua, be risina hanidzana. Lera ini pvani ilo amba kwamba ra mtsana wasi, pvanu pvantru ilo amba kwamba uku usingi hao. Pvanu wantru ilo amba pvanu nda saa 4, pvanu walio saa 11, pvanu wantru walio amba nde minuit, pvanu wantru walio 3 heures du matin. Pvanu wakati unu ilo amba wasi tasi pvanu nda 4 heures ya alasiri. Pvanu wantru ilo amba kwamba wao asubuhi yao isingia pvasa. Pvanu wantru amba pvani adhuhuri yao ndo walio. Pvanu wantru walala walio dzao shidzani. Mana ntrini? Mana Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, inyora yatru ini irongolwao ardhwi, aifanya hukamba kula siku iyo zinga haula ye nafsi yayo lera 24. Siku moja. Ardhwi yatru yinu, pvanu wasira pvanu risijua na rita hudenga karisi denga. Be pvanu wasira hawani. Ni ardhwi yatru yinu isizinga raha na ntrenge. Pvanu wasira hawani. Ni ardhwi yinu isizinga. Basi harumwa mzingio uwo, harumwa siku moja, ardhwi yo zinga lera 24. Na harumwa mzingio uwo, nde ufanyao mtsana na uku. Lijua pvahanu liolo la pvapvo. Ye ardhwi pvale izingao, libavu lilio amba nde la kabili lijua wantru uka mtsana, na libavu lilio nyuma mwa lijua wantru uka uku. Be ardhwi pvo izingao, wantru uka mtsana na wantru wahibuza, ta wantru wajongie uku, be lijua leka isikamba lilo utswa, be pvahanu lilio nde ulo ulo, wasi wanadamu na inyora yatru ini irongolwao ardhwi nde rizingao, lera 24. Takbir. Allahu Akbar. Pvapvo ilazimika mba ridzise suala wananyangu. Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala afanya mzingio wa handa uwo wa hukamba siku moja lera 24. Be hali msijua ntrongo tsiyo. Msona jeje djeli ikamba ye ardhwi, badali ya hukamba izinge lera 24, ije isizinga lera 34 au lera 40. Hali uhayati watsoka? Wallahi al-azim, kapvatsoka hayati. Djeli ardhwi badali ya hukamba izinge lera 24, ije isizinga 44 au 50. Basi asubuhi yahingia ratsofa hahari. Na uku wahingia, pvapvo wanyu nde mjuao. Bali kinyume ya pvapvo, djeli ardhwi badali ya hukamba izinge lera 24, ije isizinga lera 12. Badali ya lera 24. Yaani ije ivungudza umwendo wao. Msijua sitso hijirwo. Uku wahingia ratsofa baridi. Na mtsana hingia ratsofa har. Har. Katova pvo ilazimu ridzise. Wananyangu, hali par hasard, ha bahati, nde yajambe ardhwi isizinga lera 24, beka isizinga 30. Wallahi al-azim, pva mntru mwendza akili, na ujuzi, na ilimu, na kudra, ndapanga ntrongo zahe. Nde waye ilo amba kwamba pvanu hentsi lijua, na pvahanu i ardhwi ilio, adjuwa amba masafa yaliyo vavo, distance iliyo vavo, nde itsodjaaliyawo we una umwangaza uru waswiliye, wala usirangamidze, ripare uweu, ripare na ihari, wa illa namnambiye, djeli leo e distance iliyo baina ya lidjuwa na e ardhi. Djeli mwakona lidjuwa litsengeleya vahanu liliyo ha uzungu e ardhi, basi ratsovuwa ha djuwa. Na djeli mwakona e ardhi itsengeleya amba isizungu ha lidjuwa, basi ratsovuwa. Wananyangu wanazioni wasirambiya, lidjuwa le mulo nao, zile gazi za moro. Wasi duniani wanu wasukamba, raipara degré 35, 40, uf, wantru kashinda ulala. Basi djuwa nuhule degré ya zao hari yatru ya dunia no, urongola zipara milioni za degré. Djuwa le zile gazi za moro. Be Mwezi Mngu azentsi mbali na wasi, namna ilo amba risipara de uweu, yani risipara de énergie riliyo na haja na uyo taranshi. Wanyi udjuwa, zirongolwa amba harumwa seconde moja, énergie ilawao harumwa lidjuwa, iwaswili harumwa e ardhi, milioni 4 za énergie harumwa seconde moja. Yani minute moja vavo zo, milioni 540 za énergie. Yani wananyangu, wakati itsoko ridjidzisa masuala, amba ntrongo morde zizo, hali zo zidjifanya au zina mtru de azifanya, ilazimu ridjuwa amba zo kweli pva mntru, wala mtru wo tsi mtru tu, be wo mtru mwendza akili. Wananyangu, ardhi yatru inu, yo uzinga baada ya vavo kula mwaha mara moja haula ya lidjuwa. Yani pve huzinga ya kula siku, be wakati de uwowo, ardhi yatru inu iyo kula mwaha yo uzinga haula ya lidjuwa. Na harumwa mzingio wo, de le ruona amba wasu kashikashikashini, rija kusini. Yani zifusulu nne zile zilo amba wakati wa vua, wakati wa hera, wakati wa mnyombeni, zo paruhana de harumwa mzingio wa kula mwaha. Bali wananyangu, zama zavira wantru wakorongoa hari lidjuwa, ulo pvalo, ulo kalendre. Leo ya ilimu lfalaki ithubitisha amba lidjuwa ulo latru le, ardhi isizinga haula inafsi yalo. Uyo na zinyora zilo amba kwamba de muzidjuwa Almarikh, ha? Na zabaki nyora 20. Be lidjuwa ulolo na wao wamdunga, waone wana mzingio wawamba waone wasenda, iyo de pvanu ta i Kur'ani yarambia, والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Wakati Mwezi Mngu alaguwa lidjuwa na umwezi, alaguwa zinyoro, mwiso naja arambia, وكل في فلك يسبحون. Na izumbe zo pia, yani wengi wa nyora mialfu na mialfu, bali labda mimilioni na mimilioni za nyora zilio hawa. كل يجري في فلك. Mwezi Mngu afanisa na wantru walio mauri baharini waelao. Yani watsungao shingazidja. Nyora zo zisizinga babu wala kasiremana. Ina milioni na milioni ya maha. Idhan wananyangu, vavo nsirongoa de ikauni. Wamutsangalie de zilio udjuhoho. Bali ntsomwambiani mengoni mwa ntrongo zilio amba kwamba de ya lazimu mudjuwe sabu wanyu udjuwa hukamba ardhi yatru inu rilio na ivani. De ardhi yatru inu. Udju mwayo, ina mwavule vavo. Zo gazi, Mwezi Mngu aziveleha, mba za hurihafadhi, na mero ilawao hawani hoho ya ija. Pva gazi kiasi ya 700 kilomètres, yani ule. Na uvana wa zigazi zo, amba zo Mwezi Mngu aziveleha mauri mwavule, waja uhafadhu de ardhi. Mana kula siku pva mero ilawao hoho amba uyo shuka. Yo de mana mutru amba leo mwanadamu wayi wayi, dandrisa hangamidze igazi zo, ta de mwakia amba leo, échauffement inu ilo amba kwamba de rongolo ija, wanadamu wasilagua mana mwanadamu wayi wayi. Hayi zombo zaha zirumia hunu andrisa hangamidze igazi yo, mba pva mikabala yangamidze amba la qaddar Allah, pvatsodjuwa pvapvire. Mero pvapvo edje tayiri pare hunu. Idhan ndende afanya amba nde harumwa i ardhwi Mars, gazi yo kaipvo ihafadhwi we Mars. Wala Jupiter, wala i Mirikh, wala. Nde harumwa i ardhwi Mwezi Mngu ahupveleho mwanadamu, pvaliwe na izinyama na imiri, apvelehe gazi yo idje isuhafadhwi. Hali wananyangu iyo bure tu idja tu par hasard. Wananyangu zo tsi kweli. Zo tsi kweli. Idhan, ntrongo ntsanu mwambiyeni yo leo, ntsoirongoao tsena na harumwa darsi zapvira. Ndo ukamba zo tsi kweli amba ari, ikauni ya Mungu, na izumbe za Mungu, na mnahilo amba kwamba nde azumba zidjidja tu. Zo tsi kweli. Lazima urudise suala. Pvanu ntrongo ya ukamba, pvanu ntrongo zifanyishiha par hasard. Zo fanyishiha, uka zifanyishiha. Aljawabu naam. Pvanu ntrongo zidjiri duniani amba kazakusudiha. Dja zifanyishiha tu. Tsi pia ukamba zikusudiha. Be we hidjo usistunda. Basi kutsosipara ukamba zifanyishiha akili. Kutsosipara amba zirendeni. Zifanyishiha akili. Ntrongo utsuiparao. Amba ifanyishiha akili, pvapvo iyo ina mtru nda kusudia ifanye. Yaani mathalan leo utsodjua, upare mtru wami au wawe, wende warenge rangi za mbali na mbali, rangi ya mrututu, dzindzanu, ndzukundru, ndzidu. Mabidon ya rangi udje nayo pvapvo, urenge kopo. Usubue rangi, wireme harumwa uhura. Ureme ya ndzukundru, urenge ya dzindzanu ureme, urenge ndzidu ureme, urenge ya mrututu ureme. Hali usifikiri, amba wawe wakati utsoko urenge zo uvutsu irangi harumwa uhura, rangi zo par hasard, zitsodja zifanye sanamu edzuzuri, mauri nde tableau itsoka amba pva artiste, mustaarabu wa hufanya tableau, akentsi, adja dessiner plage, na mnadzi, na bahari, na shisiwa, zitsoka sawasawa, rangi ilo ivutsa tu harumwa uhura, au itableau ile yafanywa na mtru mustaarabu, zitsoka sawasawa, kazitsoka. Suku wakati uka urenge kafe, uivutsu harumwa uhura, itsofanya mwa sanamu oka itsofanya. Itsofanya, be hali sanamu lilo tsolipara, litsoka ntrongo ya shendza akili ya stawila. Mana iyo kapvasa akili akusudia. Wabitali kula utsoshangalia ushipara amba shipangiha ha akili, shidja ha mtringo, amba kula shintru sha upvahani yaka lazimu shike, ile pare shifanye hazi yasho, ile pare shikene isura yasho, pvapvo pva akili unyuma. Na ipvo ndiyo makwamba wamudjuwa amba makafiri na wao wakanyusha uungu mara nyengi, wo pvendza waritafsiri ye hukamba zini par hasard, nsimba ni baadhi za mifano ya tsorisaidiao. Wananyangu, djeli suku wakwenda urenge mtru ilo amba kaporotulwa likoli. Yaani we kalidji alif, be, te, the, A, B, C, D, we kaidji. Wakomrenga udjo mwentsi mbeli za mashini ya utapi au ordinateur. Udjo mwambia hukamba ntsaha wangiye pvapvo, nitsaha wangiye amba ustadhi aende mkirini asitowa darasa. Ndiyo mwana jumla mkuti. Bali narongowe mfano wangina, djeli rakorenga wantru waili. Mmoja asoma, mmoja kasoma. Mmoja waidjuwa ziharufu, mmoja kazidji. Ridja ruwapva kula umoja mengoni mwa mashini ya utape, ruwambia hana mwangiye, ustadhi aende mkirini asitowa darasa. Be mmoja waende likoli wedjuwa hangiha, mmoja kadji. Zitso hidjiri ntrini. Ulala likoli, ustadhi. Pvao ntrongia hantsi ntrini, atwangie O, atie U, atie S, tsi nde djao. Angihe phrase, ehe ule ilo amba kwamba kaporoka likoli. Hali musifikiri, par hasard. Ha bahati. Atsoshinda akentsi tangihe jumla iyo. Naruambia mamna dakika moja au mbili mwangihe. Kula mtru angia dakika mbili, ntraru zipviri, rirenge zi papier zo mbili. Ziraidja risangalie ta papier ile yangiwa na ule kasoma. Basi labda ritsoona ta ntrongo za utsesa. Mana utso sipara tsi ntrongo za akili. Mana tsi mtru alio na akili, wala kasidjua maana lazima angie de O, pvwatie U, pvwatie S, pvwatie T, ma, pvwatie, la. Idhan iyo isirva akili hukamba ntrongo yapangiha ha akili, yafanyishiha ha ujuzi, iyo pvapvo ina mtru mwendza akili ndaifanya, ina mtru ndaikusudia. Baada pvapvo rangalie zumbe za Mungu, halizipangiha ha akili, au kazapangiha ha akili. Yaani iyo nde ntrongo tsaru waswili. Tsombani mfano wangine. Siku mengoni mwa suku, djeli rakwenda, wasi wanadamu, rende ritsaha toni 10,000 za toni ya zana za hundra. Zana za hundra, pvapvo yo nde sima, yo nde mtsanga, yo nde mabao, zo nde zuma, yo nde mauzi, yo nde milongo, hata zitasa na zila clé, pia zintru zo zidja. Sabu mezi ridja ripvazo, ma ingénieur amba ritsaha murundriye majumba mayili. Haiza nazo. 1000 tonnes za zana za hundra. Dja riwapvazo. Ma ingénieur wale na ma architecte, wadja renge 500 tonnes, wadja rundriya jumba dzuzuri. Taekati ilo amba kwamba lijumba lisa, na inusu ya izana nde yafanyiwa, zinusu ibaki pvwa pvale yaka. Pvadja vua ndzitro, yavinga na mro. Idje igogora izana zile zabaki, inusu ile ilo amba kwamba nde yazibaki, hata zitowa pvahanu zaka zitsengeledza pvaso. Pvahanu zaka hentsiwa, vua ndzitro, yavinga na mpepvo, idje idengesa izana zile ilo amba kwamba nde zaka amba nde inusu, ya lazimu zizo ziundre lijumba la pvili. Siku ya pvili rahidja. Hayi. Inusu ya izana yehedziwa nyumba. Tsi nde djau. Inusu imoza yadi hapvi. Zana za pvapvo bwira moza angalia. Za miana miana, zikaro za untsini mwa mtsanga. Zuma za udju. Isima ya mbali. Mabao ya mbali. Zila clé karisizona. Zitasa za mbali. Yaani mana pvao ntsini. Ritsono, ayi, basi wanyo inde inusu tia ni indru nyumba, na inusu tia ni ilatsiha. Zini zangiliana, ngiliana, mana tini. Mana kapvaka akili amba ndakodja zibadili, arongoa amba hana risifanye nyumba, be ule mro tu wadja ho ha nguvu, si pia ukusudia ndazitiatia, usondo zunguha i fil de fer, wipara ndo ntsini mwa isima, mana tini, mana kapvaka akili ndazihentsi be. Idhan iyo nde halo, akili nde ifanyo ntrongo ndjema. Kula utsoshipara amba shifanyisha akili, pvo upva mntru mwendza akili nda kusudi fanye. Baada pvapvo, ngalie zumbe za Mungu. Halizifanyisha akili, au kazafanyisha. Wananyangu, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Qur'an daiman yo rambia, يا أولي الألباب, he wanyu wenye za akili. أفلا تعقلون, mana tsaha rumie za akili. Akili rahizirumie zitorvelea ha Mungu. Basi, usiku na mtsana, na zo rizo na winguni, na zifanyishihao, zo ayati, zo alama, he wanyu wenye za akili, amba pva Mwezi Mngu na Mwezi Mngu wa akili nda mumbani. Bali ntsomwambiani, hahandrisa leo, mwanadamu wa utudjelwa kodjangalia, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Harumwa aya Mwezi Mngu harambia, سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Daiman Mwezi Mngu harambia ritsowanyesa wanadamu zi aya zatru. Na mengoni mwa mikabala atsoranyesa, وفي أنفس, nde harumwa zinafsi. O mwanadamu. Na labda ike lazimu rirenge suku, rifanye darsi ya humla godo mwanadamu na inamna ilo amba kwamba ndadjipanga. Sabu udjidjuwa halwa panga. Na mdzise matwabibu walio amba wao elimu yao nde ya husushiha na mwanadamu. Subhanallah. Djeli wakodjidzisa amba pvanu wamtsipangiha hantrini. Tsifanyishihaje. Bali wami ntsuwambia ngalia ningo yontsi wapvendza mengoni mwa ziningo za Mungu. Ntsirenga moja mana wakati kwa usiruhusu. Pvawana mibatsa wanu walio moni mwa ihanyo urongolwa manyo. Ngalia fetwa na miba wao. Omo angalia. Basi utsu wapara amba kawasa sawa. Pvamanyo yafanywa mauri ya hukanta, yani yalio mbeli. Pvana manyo yalio moni hoho, mba ya utsiritsa na hutsana. Pvana manyo yalio na ntsa, ya hutsampua. Bo ndo wana manyo wao. Wasasa wao kasasa. Kasasa. Takbir. Be manyo yayo, yafanywa namna hukamba kula mtru ana ihazi yahe. Djidzise rona. Usona djedje djeli manyo yaho yontsi pia yaka sawasawa. Manyo yaho djeli yaka pia ba ya hukanta tu be kapvaka ya hutsana. Au yontsi pia yaka ba ya hutsana tu watsola djedje. Watsola morhalo la leo. Wallahi kwatsola morhalo la leo. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Basi djidzisa, par hasard. Ndiya djamba una manyo ya hutsana, una manyo ya hudukua. Wallahi pva mntru nde ahumba, ahufanya, ahupva manyo yayo. Na waye kabla hupveleha hunu, adjuwa amba wahidja hunu utsotsaha ule shahula. Na ishahula sho, kutsodjala mawe, wala kutsola shuma. Be ishahula utsoshila ontrovi na muhogo na madjimbi na ntsohole, utsokana haja ya shombo sha ukanta. Wakati itsoko usila shireo, adjuwa, zulu amba ndo utsokona haja, utsoka haja na shombo sha utsena, be mana ahupva manyo ya hutsana, ahupva na manyo ya hudukua. Hal par hasard nde wapvolwa manyo yayo? أفلا تبصرون. Idhan mwanadamu usidjihade. Sipari wantru wahada. Wananyangu zizo kweli pva mntru ndarumba arifanya. Pva mntru ndarumba arifanya. Ala kulli hal. Darsi zeelekea na wungu zo nyengi. Leo randrisa be ritsodunga mansidza. Insha Allah. Ile pare ridjomba zo kweli ruumbwa na Mwezi Mngu. Na Mwezi Mngu wora arumba, uwo mwendza akili, na ujuzi, na kudra. Baada pvapvo ridjo rimsome rimdjuwe na swifa zahe. Mana wamudjuwa amba pva wantru wamwamini wo Mungu beka wamdji. Mauri halo amba wanaswara wamwamini Mungu beka wamdji ha kweli yo nde mana wenda utarongowa amba pva mwana wa Mungu. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit, mauri Mwezi Mngu anyisiha mafuvu mararu, na iyo shirki, iyo dalili ya ukamba wamwamini Mungu beka wasimdjuwa Mungu. Leo yinu, trongo nitsaho nirongowe wananyangu, iyo nyangu mntru omwamini Mungu. Na indzia utsedunga omwamini Mungu haraka, ndo hukamba urumie akili. Akili shini shombo, ushirumie ha, wangalie zumbe. Na indzia nyangu itso udjaaliya umwone Mungu, ta urongowe Allahu Akbar, urongowe Subhanallah, nde we huona halo Mwezi Mngu ilo amba kwamba ndaumba izumbe za. Na mengoni mwazo nde wawe mwanadamu halo waumbwa. Djeli wakodjangalia, ningo nde ipvi utsuyangaliyao, kutsomona Mwezi Mngu namna ilo amba kwamba nda tajali djula, na Mwezi Mngu atsoridjaaliya rike mengoni mwa wantru ilo amba kwamba waikiya maipvo ndo wayadunga oha kweli. Mwezi Mngu aridjaaliye rike mengoni mwa wantru ilo amba kwamba nde watsomwamini oha kweli, wamwabudu ha kweli, wamtwii ha kweli. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وأعمالنا من الرياء، وجوارحنا من الحرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة. Mola watru Mwezi Mngu, wo ndo warambia ruhumie, wo ndo warambia amba ادعوني أستجب لكم. Basi tasi ridja risuhumia, risuhumia usiregeze khaibina na ziduwa zatru. Mwezi Mngu risuhumia urangalie hamati ya urehma haho. Mwezi Mngu risuhumia uridjaaliye rike mengoni mwa warumwa wasulihivu waho. Ridjaanlie rike mengoni mwa wantru watsopare rehema yaho. Na ika mengoni mwasi pvanu pvwa mtru aliyo mwade risumio mbe shikali. Mwezi Mngu na ika pvwa mtru aliyo na deni risumio mlipvie deni yahe. Mwezi Mngu na ika pvwa mtru kasina hazi risumio mbulie milongo ya kheri apare hazi ndjema. Mwezi Mngu wao watsahao wana waruzuku wana waswilihivu. Mwezi Mngu wao walio na zideni walipvie zideni zao. Wao walio na wana wapotea risumio warekebeshe ya Rabbal Alamin. Mwezi Mngu rirehemu siku ilo amba nde ritsorenga roho zatru. Rirehemu siku ritsotulwa harumwa mahaburi yatru. Rirehemu wakati itsoko ridjipara mbele za Munkar na Nakir. Na wakati itsoko ridjipara harumwa ishandza sha kiyama. Na wakati itsoko ridjipara harumwa isirat. Uribwabwadzie rehema yaho hata rike mengoni mwa wantru watsongiyo nde harumwa empepvo yaho. Wala risike mengoni mwa wantru watsokiyo tamvushi wa umoro waho. Mwezi Mngu risumia urisamihi na zizo rasifanya. Rikalie radhi na zizo rasikidza mbele. Na zizo raziakhirisha. Karina mtru wangina ahumia na ika tsi nde wawe. Na neka kwarughufirilia risamihi ritsoka mengoni mwa wantru wapara ni hasara. Mwezi Mngu wawe nde mlipvwavu na wasi nde uwatiti. Wawe nde utajiri na wasi nde zimasikini. Wawe nde mtukufu na wasi nde wadhalilifu. Wawe nde umola na wasi nde zumbe. Mwezi Mngu wawe nde wawe na wasi nde wasi. Risumia urangalie ha matsi ya urehema. Rikubalie zidua zatru. Wala usiregeze khaibina na zo ruhumio nazo. Kula mtru aliyo na dua yahe na itowe na Mwezi Mngu atsoikubali, inshallah. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله. Wotameso tsena, inshallah.